Is your love, is it like the ocean? What devotion are you? Yo, what's up? Hari ini gue bakal build PC 4 juta dengan AMD A8 APU. AMD A8 ini tersedia VGA yaitu Radeon R7. Mari kita lihat. Ya, dari awalnya di build kali ini gue pakai yaitu APU AMD Kaveri A8 7650K Radeon R7 series 3,3 GHz charge 2x2 MB. Kelemahan dari Kaveri ini adalah boros daya, yaitu 95 watt. AMD memang selalu boros daya. Harganya sendiri 410.000. Untuk motherboard, gua pakai Biostar A5 8MDP. Menurut gua, motherboard ini udah cukup buat ngehandle APU yang menurut gua udah versi lawas namun performa masih kencang, yaitu A8. Untuk motherboard ini tidak bisa dipasang SLI Crossfire jika Anda mau memakai VGA nantinya. Harganya sendiri 730.000. Harddisk gua pakai Western Digital Caviar 1TB serta 64 MB. Cukup untuk menyimpan game-game yang membutuhkan memori 5000. Untuk RAM, karena prosesornya sendiri yaitu A8 tidak membutuhkan RAM begitu banyak, gua pakai Vgen DDR3 4GB yaitu seharga 338.000. 4GB bagi gua udah cukup untuk PC seharga 4 juta ini. Jika lo mau performa yang lebih kencang, tambah kocek 300.000 lagi untuk menambah ke 8GB dual channel. Casing gue pakai mini tower case yaitu Dazumba DE262 tanpa PSU micro ATX casing. Memiliki good airflow dan harga yang cukup murah. Untuk kisaran PC 4 juta ini, harganya yaitu 195.000. Untuk PSU, gua nggak mau pakai PSU yang abal-abal. Gua pakai Corsair VS series 450 watt 80 plus. Harganya sendiri 625.000. VS series Corsair bagi gua udah cukup untuk ngehandle A8 ini. Ya, sekian itulah build PC dari gua. Bentril menggunakan APU AMD A8 7650K Kaveri. Untuk game, lu bisa main game sekelas Point Blank ataupun CS, Dota pasti lancar high. Juga GTA 5 bisa di settingan yaitu low. Cukup untuk bermain GTA 5 dan game-game berat lainnya. Di harga 4 juta ini. Kalau lo mau menambah harga, bisa tambah di RAM serta mungkin VGA card. Kita nggak usah perlu upgrade ya, karena udah ada R7 series dari APU-nya sendiri. Sekian dari gua, Bentril. Semoga info ini bermanfaat bagi kalian yang mau berniat untuk upgrade PC. Di harga 4 juta sudah cukup baik untuk PC ini. Thanks for watching. Salam gamers.